proua president, edukalt finissis. Kuidas siis Tammsalu neeruti maraton oli? Väga ilus, et ilm päike tuli välja ja noh, tõesti nagu silmi pimestavad keno lihtsalt. Midagi ei ole öelda. Kas külmakraadid hirmutavad teid tegelikult sportiva minnes? Täna hommiku neid oli päris palju. Ei olnud seda tunne, et 10 ei ole ju nüüd nii palju, et 20 juures peaks juba väga mõtlema, et mida katta ja kuidas katta. Aga praegu veel kannatas õhukeste pükstegagi sõita. Et ei olnud üldse hull. Kordagi ei olnud külmatunnet nagu. Viru maratoni lõpetades ütlesite, et ilmselt töömaraton on plaanis, aga täna olete siiski nädal hiljem ka siin neerutil stardis ja ilusti finissis, et ilmselt suusatamine hakkas ikkagi nii palju meeldima, et võtate järjest ette. Jaa, mulle meeldib ja siin on ka võimalik niimoodi kulgeda, et sa tõesti kuhugi nagu ei kiirusta. Et ma veidi pelgasin, et käib õudne andmine ja noh, kange trügimine, aga osaltades ei ole. Et väga kenasti saab mööda, väga kenasti lastakse mööda. Noh, ise püüad ka ikka tähele panna, mis ümberingi toimub. Et hästi tore. Kuidas see Tammsalu neeruti kant on, et need inimesed, kes raja peal ei saa, et paari sõnaga, et kuidas see rada on, et kas on mõnus? On, siin on hästi palju pikki laugeid lõike ja tõusud ei ole ka. No järsku tõusunukki ma ei mäleta üldse siit raja pealt, et paar vastikud selliste laskumist ootamatud, et alla ja hops käänakuga, et kus tuleb nagu, noh, ütleme, et driftid ja õlaga juhid, et kui veab, siis saad läbi, eks ju. Eks need ekstreemsed olusid tuleb ikka panna, et annavad natuke särtsu juurde päevale. Aga edasi, öömaraton. No praegu on plaanis, aga eks see kõiki alati sõltub tervisest, et noh, et kui kurkvalus ei ole ja hirmusaigus kallale ei ole tulnud, et siis ikka vast jah, öövaraton. Väga hästi, igal juhul pange soojad selga ja jõudu jaksu teile. Aitäh.